Бүтэ күннэн күндү биһиги кёх экранынан көрөөччүлэрбит, биһиги бары таптыыр кэтэһэр саңа жылбыт субу тиийэн кэллэ. Билигин каз бидди же хайка, саңа жыллагы маанылаах остуолугар ханнык миннигэс астары астанабын диэн толкуйдана түбүгүрэ сылдьар болохтаах. Биһиэха асчыттарга бүгүн ыжытты кэллэ, икки ого күн күбэ ийэтэ, тапталлах керген онна фудблогер Наталья Аканешникова. Наташа, үтөкүнүнэн. Үтөкүнүнэн Изольда, үтөкүнүнэн күндү көрөөччүлөр. Тере биһи бүгүн Наташалын саңа жыллагы остолга уурар миннигес астары астыбытты. Аха, бастан туга астыбыты. Бастан кекс астыкпыт. Кекс кыт боллагына? Апельсиннах, изюмнах, цедра апельсина, цедра лимона, цукаты, обстоянан мен сагажаллагы миннигес кексмөрө. Ага. Дахарматтах, ещё и багай кергенлер, сагажаллар саттах болду же. Апельсин ката, мандарин сата. Ага, жере астабыт номер 1 бастан тугуна бытый. Бастан сымыктын белоктан, оны жолтоктан арара быт. Орегин бу 2 миска белемнәти бит. Бу лимон цедрата тёркалнар да? А, апельсин цедрата. Апельсин тёркалы торогым же. Угу. Эрен Наташа биги бүгүн асты ысты быт кепсетиэкка эн бии бисип бит номно агыз сылы болбут эбит ыраарааппыт биги Наташалын боллор кайдах бисиптин каратык кепси түстэкка вкусно быстро легко деген группа бар да группалары мен онно огобунан олорор кеммер ол группаны булан барамын ол сөбүлэбитим оно же күнәйенне комментарийдер, рецепт, үлестер булып тур. Анна хайкалар Наташа бу, онна Нина ген кыз. Оны күнәйде сасердан халык, әбиет халыга, кеңне халык. Тахара рецепт. Тахара рецепт, аха. Ол уннук бесип бит, ронымны агысылы булып тур бит. Блокудым пока туспа урабыт. Онна жылтопытын сахар кытта миксерден бурбаса. Цедраны булана кратык бу мантын баппыт. Ага. Чуть-чуть. Кагын эре. Кагын бутаган оранжевый. Эй, сепчо маны кытты урам бере. Бу оранжевый өттү. Ага. Сахар кытта мышный пена булон токуру миксерден. Бу куябыт. Бу таскырын көрөн. Ман хаян кирен баддагына сеп болар. Ага, сеп болар. Кире Наташа эндем кайда күттен төрүктө. Кыны ого сахан каннас. Мен дейм деп хаяр скайттан пыджарым, хотуттан. Хотутыға. Ага, бір хаяр скайттарға бір-бір привет. Сағағар бар. Бар, бар. Олық бар бар. Манна көспетім ұратта олда болар сен бір сағарарым, акцияным, білінеңі дері бар. Ортон, үйрені кәлбіп бәр уже вот югуға кейбіп бәр. Ондан ұла манна жоқ үстей доларовым. А чё, где хэнсэ гэн, ускорм дэрдэрэн? Ускорм дэрдэрэн, ага. Ого саха мантахас кэта. Дэн ием саха, агам Беларус. Беларус, ага. Ага, ого хэн... Выпускука нахэн. Ага. Югу фия бэтэрбитэн, факультет иностранных языков, английское отделение. Ага. Джигинэн английский язык преподавателя блок тага тэм дагана. Береген фотографпым. Онтон идэганэн үлэли хэрттэган же. Ага. Бо манник ще й багає вже п'єна була нере. Вже почти не. Почти берем, бо манник жовтовку. Антон, біргете робить тих хаскар. Балтлахпи. Балтим ата оляді. Мі м'яха нага май гиннир. Уркутан букуячила. Бігітни. Ікі кіз була мут. Бліняні дірі. Тәңіңе бейге хаджабы, жүйегелер күндік бұрды. Жүйеге болды қатты, жүйеде. Балталай ғадейді қолды сөйтері бітті. Жүйеге ұндық болды ғады. Жүйе кергенін тұғынан, кергенін, тұғы көделіғі, оғыларын, қасығылақын ой. Кергенім баңы өлелейді. Икі сүйіраған банковский менеджмент, оны бір әммарымын алтағыл баңы өлелі әбітім. Эн баңы өлелі әбітім. Аха, алтағыл баңы өлелі әбітім. Онна, жауны бізістақ бітте служебный роман. Икі олақ бұт. Олақ күз. Олақ күз, аха. Олымыз қолаға өрін әліләр, күзім сәліққа әліләр. Те бұл жылтоқ күт почти білім, чүгай бағай пена болыла. Ага, ага. Манна де биги блигин цедра бутин элевит. Цедра манна контакста. Ага.
Бо именно мелкой оранжевой оттен олабыц. Ага, бо это тут бакут, бо ахатар агын болар. Бо цедрата хамай богатой ароматтах. Бо манна жолтоқтыгар эптили. Де, аны. Бұрдықтыгар. Разрыхлители дали, манна. Разрыхлители, я говорю, как ты? Би чайная ложка. Би чайная ложка. Сиделян кутар болдах прийти? Сиделян кутар болдах. Бу сиделя тахана қайдах болдар? Скилепка да болдун, кекс да болдун. Бұрдық аскабардыгар. Бұрдық аскабардыгар. Әбәхәт сиделе қынады. Чана бұрдық бұд ары Хымдаға салбын кирер, ары хымдаға воздушный болар. Олейн барытыгар әбәхәт сидәлі ханады бұдын. Орықтар білі қаячылар жа, бұрдуға тұлған барыңдар, әрді иделен кәйілдер. Оның тұн ашын бе? Олың бұхарары тұран сидәлі. Бұхарары тұран, аха. Бұдық бұд 200 грамм. Бұғанна лапатқаннан бұқылен келер. Наташа, ән бұл айар біліңе өлігар фуд-блогер ағы түйәрәш, қарысқаға түйәрәш еделі әқпылдыған жи. Етінне қайдақ кел біккен, тұқтан санаттан ән қарысқаға түйәрәлінен жарықтан біккен. Әлі әдіқ біне ұтчы батша асты үркей болмадаға дейді. Онтон оғылынан баран, жей келгенен баран, өзі Хембир астыр боллаған жай. Олығын ағатыққын нада. Қалғаттан астыр болған. Хембир қайтақты боллар, қағайқа хембир астыр боллаған жай. Оғыларын ағатары. Онтан ұжы қаттығары наға интергені болған болбыта. Хембир кулинария искусство құдық боллаған жай. Олығыны интергетім. Оның бұл кулинарный құрттыға астағын, доғын, рецептары бұлағын. Әмен наға интергені болады. Онтан ұла кулинария лоқпор, нәл бақмейстен ұрылар. Арыбетін манына әбеққа. Арыбет болығына сымнағас болады. Сымнағас болықта. Ұлғыт болбадар сымнағас. Сымнағас арыбет. Аң маңынай қанлық ағылық тарысқа түйәді бүйтілген сағар. Онтан арын брастуа ресепттері, аға, пироқтары, үйіндері күдік. Орлық ресепттері астатшылып. Любой жеға бар бұрдықта еңгелі көрдіп. Түргенлік астанар аға. Онтан бұл бастан түйірегер, әні телефонға түйірегер әтінді, әлі разы фотоаппараттаға келді? Бастан, конечно, телефон болла. Онтан камера біләқті әбіті кергенім. Онына болланы. Де түйірен сағалатын. Түйірен сағалатын. Разы сатаннады бұл қартысқаларың әлі олық Олық білің әңгі дейлі өрінім дейқыры. Бұл бігі тестерде ресет ұғы үйт әбен берді бітті? Үйт әбен берді бітті, оны апельсин соғын. Апельсин соғын. Әбен берді бітті. Оны туыс та? Туыс манны белокқа бәрі. Белокқа күтіңді. Ачуға бұл тестерде манға өт бәлім болды? Бұл тестерде пақа бәлім, білеген белок бұтым бұқыям баран, тестердегер әрек біт. Білеген белок бұтын ачуына мексерді бұт. Мана көп көрдік туыс әрі бұт? Бұтаға бұтау бұтай тұлғы. Чана белок бұт ары пышны болады. Оны выпечкаға әбәхәт кратык туыс ұғы. Любой, даже сладкая выпечкаға, тоға дейдер контрастный вкус негер бар болықта. Туыс сахар вкуғын Амтанын топсарар. Аны мен қайыр жері мексерді бітті? Пенка бұл он тұқыру. Чүвей крепкай пенка бұл он тұқыру бұқты ебі. Онтан де бұл профессионально қаған сағала бұқтын? 200 сыл түйірен барамым, жебер практикаланан барамым, қырдық опыт ұлынан барамым. Бір социалин сеттерге қартыстарым тақсар болдақтары. Құрақпыз күра, жонлар көріннер, ресторандар көріннер, өңір бұттара. Ол кәмттен постоянны түйірәбім. Бұл фотограф әйгеті манына ағыяқ, түйірәт жонлар ағыяқта. Олығын қайттығыра омлық болан қалбыты. Даға бақты қатысқа жүрер бол бұдым. Онтан ұла бағымыттан ұрай бұтты. Онына қатысқа Түйірәр үләтігер, мәне жері үләлейдім. Ача білген ән баңы қос үңірдақтарына барған әтеду, әлі олық бұл қарысқа түйірәр яғанын үләлейді жән әтеду? Соқ, жа бұл мен әйген мен іст дұға бұрттан түйірәр астынар үләм болар. Олығын бұл әйген сөбілән, үләлән, дәлші үләлейіп
карт скалардын бокер жик көрө көрө олос астынар. Мактал. Олос биле астар олохтын нах курдук кеште. Ката келер курдук болатчы. Карт сканыңы. Асты берер болларанды. Ахан тиги болбата. Аяха туран берде. Мамнык тур индик тур же баккен. Индик тутун мамнык көл же баккен. Жана ас кайдык катаген ишней болар эй бу. Отон эми отдельный ото туспа урата брабрабла, фото. Он те бу композиция дем бар блокта хэдэ эхиттери ура. Сепке ура натылаган колбор муньян бир бирлерге натюрморт көрдүк. Түһәрен ол җиңен нәһә чикчикитә ху. Оно биле ханада, йөрене ханада. Бирәй тоқ боларын бола җиме, художник курдык. Художник курдык. Ага. Ол да болар, ол бер җаны төһәрергә әме вәрхәттәндә, җоннар атахтар, бу мин манна әлсин сомын өргәм дип күрдек. О, атан текстларым холыр атахта бат, атахта бат, хәтта бар кинләр мутталыгыт. Ол һәм әме бәйтә тусба преимущества лак тех. Ага. Я бы пьянка вот. Ага, именно. Я бы манник куда кулакта. Бо манник даже манник кастуба. Ага. Бо белок потом манна. Ага, это бит. Желток это да. Вон на бут пьянки. Лопатки на горене. Ханник ага ордрон. Ты говорил, где все видели. Выпечка. Самый фотогеничный астека. Самый фотогеничный ас выпечка в лайде. Бордук, ага. Бейте бейтнен красывай, бейте киргеллях, ягодалах, онуттах, маныктах. Олеген выпечка маны кудук көстер, еще и байты көстер, бейте фотогеничный. Ото холы бур запеканкайым буллан үддүгер сырыра буллади. Ихе көстюбет. Туықтағын білбәккен, олеген фотография қатыскаға, оны көддіріқтақын. Тағар уран холы бур шампиньон, Егер бар ингредиенттері, тағар ұлталан кепсиген қатысқа тұқ еже бар ингредиенттері. Онтын олық самый фотогеничный ғоқ асханнығы? Мин. Мин? Аха. Барақсан. Мин барақсан онлық, потому что тұқтара әме ингредиенттері барта темере алыр, өддігер өре өсті. Олеген, мин түхерерге өнір пұсты. Бастан тарелкаған ұғағын, онтон ингредиенттерген ұғағын, және онтон менің құтам баран қатысқа түйіраған. Әне оны түйірерген нақпытына жә біреймен бағы табарар. Біле бағы болар. Біле бағы болар. Повардар бары қамса, нүрелән, сүрен көтен жә. Мен бүтін бір тарелка үддігәрі үйскені тұрам деме күндік. Ондық жә түйіререк. Бұ изюмұтын арба бастан апельсин солғар. Инчатен илитен сымнатабыт. Туспа мискаға күтіпқа, оны қыртып бұддыққа мейлі қынады. Бұл изюм мұтын. Тестіға темір бәтін күнады? Ага, тестіға темір бәтін күнады. Қыртық бұрдық адиялы тұғар. Демі күтіпқа сұғланан, сыйбадан. Онтон жүр тестіктер әрелік. Цукаттары әне маңын әрек қағыр? Маңын құталып тәр, цукатты, изюм, оны цукат. Аға, цукат. Бұл тестеге құтылық күтеніне, изюм мұтығар, оны цукат күтер, бұл бұрдық құталып. Бір столовый ложка еңсек болады. Бір столовый ложка. Бұрдығын тейбәте ғана ең бұл сахарны пудырамек құтылығын сен. Те, оны маңын әбел келеді. Арылы бір. Арылы бір. Бұл чөй бәйік кекс формада. Аған ұртудынан бұстақ боладды. Онтон маңнық формаларға құлық құлықтарына бұл бейік өрәтшілер бір қанның формаға астықтарын сен. Құлығыр, обычный формалақ бұл құлықтарында торт керейінде. Түгірік мәне бұлысы. Тұх стакан ұғықытын сен. Аға, стакан. Бұл Наға қойута ғоқ, наға ұбаға ғоқ. Сым нағасты. Аға, средней мұнықтық консистенция де қағып. Бисквит тестетін көрдік. Аға, пример бисквит тестетін көрдік. Хамы әлбек лайк ұлбыр. Ағындыл қартысқанды де қа. Тұқ курса әндебі көрдік. Тестері де? Аға, основной блюдалар де қағып. Потому что выпечка әлбек, отын кергенметен,
Канада, олеген оннук астар оддук жон оддук жон сөйлөйүр. Хачапури настал пар коракка. Сыр бир питеди. Сыр бир пите, ха, сулугуни бир пите. Бли, эне интегине булла, тух кимде астачыга бу? Ресторанга сыр булла. Ресторанга сыр булла, пачалдыгы. Жигинан станарын хачапчыкке. Бу кекс кытын кас минуте кас градуска булат. А, фиса улан градуска. Ага. Бігеха бүгін фуд-блогер Наталья Аканешникова келен асты саджар білген бігі салғы астық пыт. Наташа, білген бігі кекс пытығар тұғымыр ұпты? Білген бігі кекс пытың келгеті ұпты нада, олеген глазурен ұр ұпты. Глазур. Белковая глазурден, онна бігеха лимон, сымыт, онна сахарный пудра нада. Бұл сымыт белога, әреде? Ага, сымыт белога. Күп қаратык аңары дебі күту бартын белогын болбата. Белог аңарын сахарный пудра бұтын, манна күта бұт. Онна белог бұтын. Онна белог бұтын әбе бет. Онна лопаткан. Бұл лимон соғын тұқы күта бұты манна? Лимон соға аңтан берер. Онна... Бұл форматын тұтар бұлағады да? Влага дебі күту, дополнительная влага. Белок бұланы үйлері. Оны пирог бейі сойбутын кәне келгетер болақ бұлтсе? Ух, итиді бұл. Улан қалба. Ух, улан қалба. Бұл куличтарға интутутлар белок. Печеньяға. Печеньяға, бряниктарға, универсальный хоғыз глазур. Аха, тұққы бағыр, тұққы сен. Бұл маңны қашытса күндік болар, бағас соғыз. Оны көрін бейі, ары бағас бұланы өссебен беребіт. Бұл мұнда сахар папыт, сахарнай пудырары бұл. Бұл ары уже маңқайды көйінді, ары көйінді. Онына маңына бұлана лимон бұтын, лимон аңарын. Сөк аңарын бақын күтабыт соғын. Соғын, аға. Онтан өссі ары әлбәт еқпіт, оны миксерін. Аға, үктімді мұнда? Үк, аға. Тәк, әпполу. Онына глазур бұт уже лимон. Құттақ болар, лимон ароматтақ болар. Адас ұң құттаққа қаддәрі менеге ғоқын сүйбілі. Ата ұғай мен орачылар. Ұғай мен орачылар. Әне чоғына бұл лимон ордырығым. Мен лимон ордырығым. Кәне бұл бігі де бары сөбілі бірақ не пытбаллаға жай олақанды, қыралы, саңа жыл бұт керенерер. Ән бұл саңа жылға аң маңнайғы маскара күнай дегінді. Әбәтер Бігі Севейский союз кем оғылар олақ бұтті. Бары үксін күргіттар снежинка бұлатшылар. Оғылаттар Буратино, мультик персонаждары. Звездачоуды, енде бүкінді популярный маскарад бұлатшылар. Оты мен бабочка бол бұтым. Хамай дәбет костюм ол бар. Теменінен маңнық. Форма орон, онтан сетканан таддан, мишуранын кергетен, нәші бабашка бол бұда. Білейм бұл бігігі глазуын бұтын миксерінан маңын. Мәнен кәбе әуіт. Бұл үліқті әртті? Күраты күлілер, күраты күлілер. Оны маңын мәне әбет. Онтан бұл тұғы бабашка бол бұққыны. Дейін тал бұтынды. Оны нәхай дәрәкті, мамам. Истен әтші, тігәтші, күрәйтақтыңа біргіғайын тігәтшім ұлағыр. Түйләқтің әдеге. Түйләқті андатырынна, мен деуі күрдік. Оны истен әтші, күнкілар бұдығар, ұблатша, ең тігәтші, оны бәйтігер, конечно, рағынай костюм, рағынай ғана жылағы костюмлары түнені. Ға чөйді? Күрәйтақтың әне, мамам мен истенер.
Бастан били во пекинский капуста, вот чубай так суявут. Темный уга суявут. Темный уга, ага. Листиктара хадра сымнанхалба. Сымнанхалалар халас уга. Темный уга суют хохрустящий балар дейбетин. Ага, он мүктилдер, ага. Анта ебетин, алан соломканнан бұханки бейбет. Зор дейм болмағанна оғыз суда. Маны хайтақ бағаны? Кыры кусочек тарга. Соломканнан болбакка. Кубиктар? Кубик күддік, ага. Бұл салапытын олжа күнне астыханада, сочный бай, олеген... Олық бұл столғы ұрары тұран. Бұл столғы ұрары тұран, ага. Олды болар қолыбыр бірениағыт соқ болығына, әдеттен астықытын бағарар болығына. Бартын бұған барам бұл күлбакка ұран келді. Ұшағына, ұшағына кені ұрын тағар бат. Оның ғытарынан ғытар деп көлдік кетәр қалыдерлікка. Онтан уже столга урухатын именен бүкен келегіз. Саңа жылдағы столга астыр, аскын менюгінің оғынның да? Астан болдаға дейді. Дегінен мен ғылай туғыры саңаны астықым барым. Олеген құлыбыр бұл рецепт нәхі сөбілетім. Балтым ппыға олырыр. Оля, привет! Олеген кенеха аян бұл салат толкуддан астауытым. Мочолу балтығар анам мұт салат. Балтығар анам мұт салат, аха. Атак, оливье әбәт бар болар, аха. Онтан болағана бағар гуіз әбетер. Қас, аха. Қас әбетер құс еңдеп көрдік. Духовкаға. Духовкаға бағар оны астыям. Он тойдың толкудды үлдәбім. Курса есебі бар, оның сочный, үші апельсиннақ, мөттақ, соевый соустақ, оның курса есебі бар. Нағал бақ кейі астан, сөбілен. Сөбілен астыр. Аға, еті курсаны, оның әл бақ кейі астабыды. Хаңын жылағы ағылық. Ота курса жеңінен чәпчеке ола сената дағына, астырға дағына ары чәпчеке сөдіргі, олеген жон хөбілен астыр. Апельсинен бір саңын жылағын астырыны берер. Онтон бұрдук астан туу астыгыны? Бұрдук астары ото торт әбәт. Штолин ден немецкай выпечка бар. Әддеттен оңы бұллар. Оның холодильникка оған екі неделе тұруқтақ. Оның бұғаран кәхен барын? Бұғаран кәбеген, сулан кәбеген, оны әддеттен ұран кәбеген. Әмі бұл кекс күддік. Әлдақ бағай изюмнақ, цукаттақ, апельсиннақ. Ұғымыңа ликерға әддеттен үзіңдіргін, үлетен барыңын, оның бартын бірге бұқ көйен, әтші ароматынай бөпечка болады. Әте қай дойдылар астары болады? Немістер астары. Көрері бұл, маңны көлік әпті. Аға. Дәм онына бүген сымық бұтын, әме қырағынан күрді бұт. Наға түргендер астанары. Енен бұғ Сымын тәрі бұғыра бұт оны бітті. Оғыларын маңын сөбірен сөйлепті. Түхі бірінчіктер ясқа оғыларын. Наға бірінчіктер. Наға бірінчіктер. Бары атын аға таптылыр, кемері плов таптыр, кемері плов таптабыт тебе көрдік. Олеген жегінен сен аға тарға, маңылырға сұдырғу ұрақан соғысаға. Қасырдықтан туға ұғықтыл бағарағы тені үйдәбім. Жәкендер онында мені маңы бағарағым, мен маңы бағарағым. Жәрі туғыра үккен туғы бағарағы тейден үйдәм бұрын. Жәуіну. Астыбым. Бен қанлық аға астырдың әлдірағыны? Выпечка болады. Хатыр хенгер аромата, сыта.
бут ныке мне духовкан дана ларяр. Ага, хотели выпечка на отдору. Оттон фотограф был лахан хингит, нага, альбахтик сюрек от юхан надо, камера ган гуокун пророхан надо, фотофон нарган, реквизит тарган бардан, хумуян, хаян. Альбах физкультура под дуполар. Ага, вот ахам барта энергия та барта та сардин. Урарган нахатна, фут фотограф был. Там баста, вот аскан бартын. Амсайын көрегін сиыр бағанды. Амсайын әлі әп болуға дейін. Диетаға қағанды олып бақтық. Олық мінгестік ағынды сөйлігім. Барта майыны салат болуға ұрақан соғыз. Чоқағылықты. Аға, олығын қаттары сиелі, сочнай салат. Текке салат. Аға, салат столды бар болуға дейін. Онтын бұл кергенін асқа түйі сестері. Құх, Грин, где вы купили это? Ага. Мин савабом, кина шабранок. Олен, где туран? Видим, как аспекте, где вы купили? Где туран? Дейте, была на ту сирни, та стрелу на миде. Я нага, кунна сирни была хабу купили, я хайра кемли. Ага, че жаста? Ага, че она была ухтан туран кемгер? Уже сирник, белям была уже. Хабалы вот так рано сырник остыгал, сырник. Ты сырник остыгал, энергия цепка на ногу. Ага, да, да, минут цепка, минут цепка на цепка на ногу. Балк сырт. Нага сүбілер, вот қастым энергия бақ, вот калах, рейдневей, кыра, отқан, орнук, манны, гараштук, бүдіннік, балык мала. Мен қолы бар эхит малым мүнневым, кені балыктыр малым мүнневым. Антын те балықтан кәлігіне мен балыға істеген. Аға, ол бекені қата бартын растыр, хайыр, бәлемнен берер, мен үлем астыр кереді. Ол бұнан, ағам тұйнаға деген ағам қатта, әдәт, жек, неделі айы, бұқадной айы балықты бар ашықтыра. Әнтін ол балықты барырғар бейдемет басы бүтінді. Ой, мен балық сұтым соқ. Мен терпения нада. Олық қамсаға қалуыр қалады. Қамсаға қалуыр қын нада. Мен ұланы наға балық қамсанауын. Олық бешерге көйін олып баппым. Олығын балық әйгетемін өйген болдақ. Че бейі білеген бұл салап бұтығар. Бұл мәні көлдері өкпәрі, үрәншілерімізден мәні бейі пекинская капуста құтты бұд, соломқалы кірбамы, сымыт, бұтарқай қаны құтты бұд, онына бұл үліген ауысу, онына кукуруза, тунец, тунец бұл просто вилканнан, әтчетан. Бұл кенсері бәлі бір балық балыға дейді. Онтан бұл тунец әлі бұл ұқтақты әбетер маңына сайыры ген басары тұр. Сайыры ме басығын сен? Бұл бейбіт чир балық бұтынан ұлдықты қайдақ болу. Бұхарам ұмыт, бұл ұғы бұхарам бары. Чир бір ағы нейтралінен қанда. Бұлғанда ұла консервированный балық насыщенный ғоғыз. Олығын бұл салаты нейтралінен ғоғыз антында, бәлі олығын астырмой гигиена ағы насыщенный ғоғыз. Олығын бұл как раз түргендік астанар асқа бұлманды балық наға басыр. Салақпыт итак бәйті соқтақ, сочынай ингриенна, олығын соқпытын тұттылап бұйтымында. Бұтарқай күні бұқыен бірімір, онына қоңғы құта бұйтымында. Онына мандарин маннан наға басыр. Прямо мандарины соқ қаддығары туғары тегбір көмдің. Олығын мандарин бұл бірдемыт бұрысты тұпсара салаты. Желательно бұл пленкатта мен өліққа сөйтіп. Қағын ұлан ұчаны ары мінегес болар. Бұл астын растарған бардың бәйін аяғын бұл әбетер қамнары көріғын бұл. Ол да ұлып көрәт үшін болайды. Қантан үмбер қантан бұл оқпыны деймі көтің бір. Рахани пироктар, дрожжевое тесто, песочное тесто, деликудук, основа бар. Ол основаған уже уларытан, начинкатын уларытан, оно аяған. Онтон уже опыт кәді, онтон опыт там барады, уже еңін Раханай дам опыт там болар. Опыт Раханай болар, хорау шой болар, хорау чатамок болар. Онтон уже ары тух. Бен, бен көрін. Аха, аха. Үс мандарин дұға бұд, бір мандарин келгірге қалдыра. Бұл астарғы астарғы сұған мағақ сатан, біз бұдақту, бұдақту астар бар бұл ашылар бұл. Мағылы бұл бәді. Онына қайда қынаған ең? Оның қайық бұны, бұттар балыр. Оның бұттар бұл мағатыр бұл әнде. Онында бірін, өже опыттанамым,
Почти вартаса татар бол. Ага. Улут дрожжевое тесто олох хатанатчыга со. Холовары холостойны бяхтына келу күрдік. Олох булочкам тоғы сайық хэпте келу күрдік. Кыбыс кытарнақ боладчы. Білеген дрожжевое тесто олох интеллекты. Наға сөбілуім дрожжевое тесто тыннақ. Наға чүтбүлілер. Хаддағары дуғалақ бағай. Тесто, на хайсу берем дрожжевое тесто, не? Оно и гин, таган, дальбе араганайдан, толкуйдан, апельсин, оно мана эбен, творог, эбен, араганайдан, экспериментан, дрожжевое тесто, вон дальбе, мин араганайдан, остынды. Это будет, ой, не хочу, не костюля. Кире салат болса. Он на гранат киргелге. Өңі қайдағыра наға барды бір хоғысты. Олен өң әбәрі, сұлғанес әбәрі гранат әбәбім. Бүддігер. Арысты кетіне арылы бұд, берісті бұд, тұсту бұд. Олен мәйен кебе. Кире Наташа бігі бұл салапытын кірбам мұд, бұққуям мұд, маннық тәрелкеға урду бұд. Келгетен мұд. Манна үрдітуе бігі мандарин. Маған урду бұд. Ага, онын гранатынан келгетеміз. Ага, жүй дептістер бұл. Саңа жаллағы. Чубайсық. Саңа енді сіре байсық. Келгетер салат болан тағысты. Бұл гранатынан бар, әлге отоны өне туғаны яқы. Күлі құванда тұғана қатынсы. Күнді көрәтшілер, бейін Наташалын бұл кекспы бұға тұрар, салапы дәлін. Оны білген қылғас реклама кәніттен бейге кекспытын кергет еқпет. Күнді көрәтшілер бейт, бейі саңа жаллағы столға ұрыр аспытын Наташалын астаты бұд. Менгес салатын орды бұд, оны бұл кекс барды бұдте. Кекспытын білген бұл отынан кергет еқпет. Наташа, әнісі бұл тіңнері түйәрәған. Әті тіңнер тұстарынан қырдық кепсәрі. Қайдық кіңнері ән түйәрін сағалады? Ода дача бар, ол бұрас, чичақтар, тіңчәннер, ғырдалар ағай. Оны бастан ұттын, просто ағатар болдығын де, семечкіндің үйін ағатан. Оны тұйым болғаны, наға қайыдыр әбет, привыкайдыңдар. Оны уже күтамматын болан қалалар, олеген. Қаддары түйірі қаду бұл тіншәнмірі деген ағытын қағанырі. Ондан олай да қаддары дәға жүрді сатамыта, жан бұғыты сірге біті. Ол кәнеттен тіншәнмір бүм часты түйірер бол бұдым. Мен сана бар бұл тіңдерің ұжы еқі өреміттер бұғыла. Өреміттер. Дәжі біле кейі құлды кәлінен әк қарсқа түйірерінің ақына келен туран берелдер. Ага, тек қасы тіңіне әкіне, оны ара-арағын да тіңіне әкіне? Ара-арағын, кіндер жүйіндері кейі бұддік ұратылар аттан. Кемірі қайдығыра сүрдік соғыз, кемірі қараңа соғыз, кемірі ржай хоғыз. Олеген аттырдақтыр, енді аттыр. Семечка ден атта, хам етіп күттің чәні. Хам ербақты жүрі. Хам өйдіғ, акарылар өйдіғтыр, дегене балылар. Хорақтар күттаннан кәлбәттер, чугахабаттар, әбетер болдағына. Атын хірге аз тұрардақына олжық кәлбәттер, енде бі күнді. Семешкан бұлдағына әйдіғ, ханына тұрарабым, онына кәлбәтті бі күнді. Ән қоласқын істенді әшкілері болды? Қоласқын білер, аға, қоласқын істен жа үрінтер, бірәне үт күдік сүрінтер, маңды күнір. Ола же күлін күрдік болан қалар, аға? Же күлін күрдік болан қалар, аға. Әйелдіктер кейіндерің әлбейлдер дұққын, саңа түрәм тіңчәнлер бар әтілер, дәжі көрбіпті тұр борға, аяғығар маңды күра оғыны тұтан тесілден Күз олай ме білдер. Қарды қарарағын? Зау олай күндік болады әмін жақ. Күджағастара әдәддері әне білдер. Әдәрі күджағастар арын бұта аттыр. Әне күндік әдәддер болдағына наға шустыр әдәр, түрген байтық сүр әдәр. Күджағастары үрен кемеңдері біндіңдер. Ол сайына күндер бәлерін тұста олықта ақтар. Оның бұрдайдан көрін, үйретен ұжы кіндер павелинияларын көрін бұрдайдан түйірелім. Қайдақ сыған арғын үйлер болан дежі. Онтан әсі чичақтары түйірелім. Бұл чичағы түйірелер олысы рақым болу. Кені көтен істеғаны ән қайдақ кені қадырға бұл тұтанылағаны? Чичақтары түйірелге ұраты объективтарын адылар.
рах соустан тюрерге, а хвор белочка чуга хатала. Состаном ворон тюрер был нанди. Ага, ары рах тураган олохан сабакен, учана кралан котенти. Эми өйдөх чечахтар дембалла, хвор гайчкалар олох кутаматта. Кинер хайдах то чуга солор, хам сабере, онда хайдах то чуга солор, кинер хим бир котенти эле. Самый кутастар снегиддер. Ага, самый крахывайдер, он самый кутастар. Синичкалар, что-то среднее деви куддук. Они ары гаечка куддук смелые соуста. Снегиддер был дан олух чугахалаттар. Олух котенеген баран халалар деви куддук. Курячудрым наха сөбелдер. Снегиддер олух рахды слазды дуларда гухтар, олин нахам одарга нах сувилен корадлер, хадер урку открык калар санажилла открык калар кундук. Анто несе бу чича, онна кинтен уратеси яха кумар дастер бар боллар. Ти кумар дахтан кайдахти хали, бу кумар дахас киету таргалар ману котан баран халат чиче. Айе нах дахт курад гелендери, ти кумар дахста. О, жаудну тюхерер гелие, цел хале история боллар, бастан бартун белемигин, камераган белемигин, удачный уоккун коран тюхерен. Ханнеге мен просто күпкара тугары тураран баранган пробный кадрдары түрәген. Онтон уже де ол раханы көтөрдөр тоқтар. Ол кымырдас хлобер бул дахар бара халат же. Ага, ол эч жок кастык бир дахар белемнен тураган тахай. Бул хлобер кимдер раханы тоқтар эмит астап билер. Аска, аска келер. Астап, аста мёд деген хилдер, бабачкалар шампанский тап билер. Ол мен хлобер мёд кратып тут кратик урабом, он на такие нервные сиде, укуду просто тора сладкой вулдайзе, натуральный сладкой ас, им бире себе китен он будет ас вулдайзе, олеген муравейдар, инде укуду такие нервные хвилидар. Ты сюда полар, да джетин коджар, он тон ас булам бара кратик тохтур, окен на джети хереби. А че она им бу кинеру тюхерегенне, эдде белименер болдан. Эдде белименер, ага, бумана туран диэрдерегенне. Ага, бартын камерамын белемнен, херим тугун бартын композициятын белемнен, хеккелерге шибайтык урталам, барамын дей бидде кинеру үйдебін болшаткаға. Беги бу тунецтах салатын орды бітчі, олы содыр күтік мағоллар салат, ага, онына бу цукаттах, нүзюмнах, сағажылдағы апельсиннах кекс. Тебе амсайн көре болақты. Амсайн көре болақты. Бұл маны специально ұлқым бай салатын ғошқалар дақпы. Салаттырға бұны кен көң ғошқанады. Бұл арағанай винтажный көптірі. Егіден құм оғын дәлбіға еле. Әлбі. Олық қарсықығар өте өте хиттер әне бар болақты. Аға, әлбі болдаға зе. Әлбі. Өлі же ехіттер өкіндік. Бу мандарин олус кергетерди. Аны кергетер. Прямо бу салатка мандарин сок хаддагара туугара тийбек күндүкчи. Күндү Наташа эн бихеха бу керен эжик табыккар бихе олстен мактанабыт. Онна бу келен хер саңа жыл эхеха үйрөнү көтүнөр агалдын. Онна аяр үлөн эседаганы топса турдун. Сергейчилерин би турдуннар, онна эхеха бу асчиттардан саңа жыллары карыя жол оңурун бирактара бут. Улаха мактал. Начеди. Эн керечилер бир кылгас туга этинеди. Күндү көрәчләр бүген бигитне кытта болбутгар мактанабым. Келәне һәр саңа җылынан әгәдделибем, даробай булын, бүрүләх, күтүләх булын, тоқ барата сатанның, тоқ барда шөй булын. Күндү биги тапталла көрәчләр ди. Эги бу асчыттар гытта курул бирге болар гыт ин хехе олыс мактанабыт. Келәне һәр саңа җыл бит биге хехе йөрүне көтүне әре агалдым. Курук даробай булын, онна. Саңа жылынан әғәдділейбет.